Ngasi Kalaipang News Tengmalu KNTN numit khani mamangda nunglai nuksina homdopi khraba wafamda tariba koi thodam Netrajit family koi yamba sige Kalaipang News Tengmalu KNTN koi Facebook page da mayamda koi mateng angamba khadang pambi hadana mayamda koina haija khraba matung da ngasi Kalaipang News Tengmalu ki member sing amadi Manipur da laiba tongan tongan ba organization sing aduga koi KNTL gi khuthangda angamba mateng jam chani dang pambi rakhiba mayam basu Kalaipang News Tengmalu KNTN thakachaba phongdokchari amadi ngasi hariba awafamda taraba yamba thodam Netrajit ki damagda ngasi Kalaipang News Tengmalu KNTN koi lupa lising kun koi mateng pambalak sabani hariba yamba sigi damagta makha tanasu Manipur da laiba tongan tongan ba organization sing amadi puksen chawba kayana hojik leirana ba yum leitriba koi yamba thodam Netrajit ki damagta ngama mateng pambi hadana Kalaipang News Tengmalu KNTL gi makedigi miyam famda apil tawjani KNTL na aigi haukiba tang kontrama thogi nonglang nusitta aigi hundokraba yumdugi awa tengbang boy nang asi tengbang bulak ba yamna ngaje maram dai gi siro matamda sumba awa tengbang ba jamna yamna thokthokjai adu sumba kena Facebook page kaya amasu mateng pangbirak paching sengna harbada LMG adegi Indian Red Cross Society adegi yuthakphang WhatsApp group adegi kangla 80 units 12 units 46 makoina mateng kya pangi masi sengna haragedi lejadaba ngondari makoina tawirpam kudemak ai tawmalon khangjari hai matungda sugumba aigumba aidongna awana taraba kudong thiba thakkum tamdasu aina angamba yamba yamdaba kitang mateng pangba ngamba ojage haina yamdaina